Sayyidil Mukarram. Iya. اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد من اصطفى من عباده من شاء بالولاية، وخصصه بحمل أسراره، وجذبه منه إليه بسابق العناية. وأشكره أنه من علينا بالإيمان بما جاءت به الأنبياء والأولياء من أسراره الربانية، ووفقنا لمتابعة سنتهم البهية السنية. وأصلي وأسلم على من سجد له الملك وهو في ظهر أبيه السوري، وعلى آله وصحبه وتابعيهم من كل نبيهم النور، أما بعد. Yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, para habaib, para syarifah. Wabil khusus, alhamdulillah, hadir di tengah-tengah kita akhina fillah, Al Ustaz Guru Ikrar Zulkifli, mudah-mudahan sidin panjang umur dalam taat beribadah kepada Allah dan diberikan kesehatan afiat. Dan juga ulun hormati, ulun tazimkan pembawa acara kita, yaitu Bapak Haji Murdani. Murdiani. Murdiani. Mudahan sidin jua panjang umur dan mudah-mudahan sidin selalu diberikan kesehatan afiat zahir batin dan diberi keberkahan dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Pertama-tama dan utama, marilah kita panjatkan puja-puji serta syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah mengumpulkan kita dalam majlis yang sangat mulia ini, majlis yang penuh berkah ini, dalam rangka kita mengabulkan hajat daripada sahibul bait, dan juga kita sudah tadi membaca Maulid Rasulullah, dan kita akan membaca manaqib, riwayat hidup daripada seorang wali Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu Syekh Samman Al-Madani. Mudah-mudahan dengan berkat kita membaca Maulid Rasulullah tadi dan membaca manaqib Syekh Samman, Allah Ta'ala turunkan rahmatnya yang banyak kepada kita semua. Sebagaimana yang dikatakan sebagian ulama, "عند ذكر الأولياء والصالحين تتنزل الرحمة." Ketika disebutkan, diceritakan riwayat hidup orang-orang saleh, para aulia Allah, maka Allah Ta'ala turunkan rahmat kepada yang membaca dan kepada yang hadir mendengarkannya. فكيف بقراءة مولد النبي؟ Maka apakan lagi, bagaimana lagi kalau dibacakan situ maulidnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka turunlah banyak rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala ke tempat tersebut. Kemudian salawat dan salam tak lupa kita haturkan keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Mudah-mudahan kita sabarataan kelak di hari kiamat mendapatkan syafaat beliau. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih kepada tuan rumah yang telah mengundang ulun dan memintakan kepada ulun untuk mengabulkan hajat sidin, yaitu membaca manaqib Syekh Samman. Mudah-mudahan dengan berkat kita mengabulkan hajat umat Nabi Muhammad, hajat kita sabarataan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala jua. Amin ya rabbal alamin. Langsung saja ulun baca manaqib atau riwayat hidup Syekh Samman Al-Madani. Kemudian daripada itu, maka berkatalah Syekh Siddiq Al-Madani, Khalifah Sidi Syekh Muhammad Samman radhiyallahu anhu, "Hai segala saudaraku, manakala aku dengar dan aku lihat akan riwayat guruku daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula membaca manaqib aulia Allah itu, diturunkan Allah Ta'ala beberapa rahmat atas orang yang membaca dan orang yang hadir mendengarkannya. Dengan syarat diyakinkannya di dalam hatinya dengan yakin bahwa seseorang itu benar-benar waliullah. Dan aku lihat pula beberapa murid yang dahulu itu mengarang akan manaqib gurunya, serta dibacanya pada tiap-tiap tahun sekali, yaitu pada hari ketika wafatnya, serta membaca Quran dan tahlil dan bersedekah sekadar kemampuan, tetapi hendaklah bersama-sama dengan orang banyak. Maka tatkala aku dengar yang demikian itu, yakni riwayat yang tersebut itu, maka sukalah hatiku mengerjakan seperti yang demikian itu atas sekadar pahamku yang bebal ini." Dan adalah Tuan Syekh Muhammad Samman itu, beliau adalah ahlus syariah wat tariqah wal haqiqah, yakni wali kutub di dalam negeri Madinatul Rasul. Dan adalah tabiatnya radhiyallahu anhu itu, beliau kasih sayang kepada orang-orang yang menuntut ilmu agama, dan kepada orang-orang yang alim dan orang-orang yang saleh, dan kepada segala orang fakir dan miskin. Dan lagi pula beliau suka membantu kepada orang yang datang ziarah ke kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daripada orang-orang yang alim dan orang-orang yang saleh, dan daripada segala orang yang awam dan khawas. Dan lagi pula di antara akhlak mulia Syekh Samman Al-Madani, beliau sangat memuliakan, berbakti, ta'zim kepada kedua ibu bapak beliau. Karena tidak ada seorang wali itu nang durhaka. Lamun durhaka kada diangkat Tuhan jadi wali. Jadi di antara syarat seseorang itu diangkat derajatnya, dimuliakan di sisi Allah, yaitu dia harus berbakti, taat kepada kedua ibu bapak. Karena apabila taat kepada kedua ibu bapak, maka itu akan mengundang ridhonya Allah. Apabila wani lawan mama wan abah atau durhaka, maka itu akan mengundang murkanya Allah. Apa? Ridhallah fi ridhal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Keridhaan Allah tergantung keridhaan kedua ibu bapak kita, dan kemurkaan Allah tergantung kemurkaan kedua ibu bapak kita. Lamun kita handak tahu, ini bagi nang beisi kuitan masih hidup lah, alhamdulillah. Lamun kita handak tahu kita ni diridhoi Allah Ta'ala kah kada kah, takuni mama kita nang hidup pang lah, mun hidup, meninggal kada kawa lagi ya kalo. Nang hidup mama kita atau abah kita, "Ma, Bah, pian ridho lah lawan ulun?" Jar sidin ridho, berarti Allah Ta'ala ridho. Tapi kalau sidin kada ridho, maka Allah Ta'ala murka. Nah, oleh karena itu, Al-Imam Al-Ghazali di dalam kitab beliau Bidayatul Hidayah, sidin menjelaskan, beliau berkata tentang adab seorang anak kepada ibu bapanya itu ada 10. Dan ini wajib kita ketahui, wajib kita pelajari, supaya kita ini kawa mengamalkan ilmu kita, berbakti lawan mama abah kita. Ada 10 adabnya. Bila orang mengerjakan 10 adab ini, bisa dipastikan orang itu tergolong orang yang berbakti kepada kedua ibu bapak. Kalau berbakti kepada kedua ibu bapak, maka Allah Ta'ala akan masukkan dia ke dalam surga kalau dia orang nang beriman. Tapi kalau dia orang yang kafir, kada beriman, bakti kepada kedua ibu bapaknya, maka Allah Ta'ala balas kebaikannya itu di dunia, tapi di akhirat kada. Kenapa kada di akhirat? Karena inya kada beriman pang. Sayangnya inya kada beriman, cakanya inya beriman tuh masuk surga. Tapi orang nang bakti kepada kedua ibu bapaknya, walaupun dia kafir, maka di dunia hidupnya senang, hidupnya sugih. Bujuran. Nah, ulun pernah melihat di video ja pang lah. Ada seseorang nih, orang Cina pang, orang nang kada Islam, agamanya Konghucu. Nah, orang kafir. Dia ini sugih banar, sugih banar pian, banyak bisi toko. Pokoknya duitnya ini kada lagi miliaran, triliunan. Tapi orangnya santai ja, di rumah santai ja. Bisi anak buah banyak, anak buahnya menjalankan bisnisnya. Pokoknya sugih banar tuh pang. Oh, sakalinya napa? Rahasianya jadinya sugih, beisi kuitan mamanya nang sudah tuha banar. Kada kawa lagi bajalan, stroke sudah orangnya, bagana di kursi roda ja lagi. Nah, disayanginya mamanya, disuapinya handak makan. Ibaratnya mamanya kada kawa lagi mengunyah, dikunyahakannya dengan mulutnya sampai lanik. Lalu dianukannya, disuapinya, dimandikannya dengan kasih sayang. Diayunnya mamanya, pokoknya disayangnya. Oh, ternyata itu rahasianya. Dia sama mamanya sungguh bakti, sungguh taat, sungguh sayang. Maka Allah Ta'ala balas jasa-jasanya kepada ibunya itu, Allah balas di dunia saja. Karena inya kafir pang. Nah, cakanya inya Islam di akhirat masuk surga tuh. Nah, di dunia inya sugih banar, hidupnya nyaman. Nah, itu di antara amalan yang disegerakan balasannya di dunia, kebaikan di dunia, yaitu bakti kepada mama abah. Di antara dosa yang disegerakan siksanya di dunia, yaitu wani lawan mama lawan abah. Nah, itu durhaka. Nah, ujar Imam Ghazali, adab kita nih sebagai seorang anak kepada mama abah kita itu ada bukan 10 lah, 12. Ulun tadi salah sambat kah? 12 adab. Nah, Yang pertama, jar sidin, kita bila di hadapan sidin, sidin bapander, maka kita dangari. Wajib kita mandangari. Jangan kuitan bapander, lalu bukah ka mana kah? Kada hakun mandangari sidin, kada baadab nitu. Itu termasuk durhaka ngitu ngarannya. Bila kuitan mamadahi, baranai kita. Jangan dijawabi. Walaupun kata Imam Ghazali, mama abah kita tu menyumpahi kita. Ranai kita anu nih, mandangarakan. Nah, tapi kada bagus pang kuitan tu menyumpahi anak lah. Menyumpahi tu menyumpahi nang baik-baik aja. Misalnya anak macal banar, mudahan nyawa jadi wali, mudahan nyawa jadi orang sugih, kaya itu. Jangan mudahan nyawa buntat, jangan, bisa ngalih jua sorangnya kena, ya Allah, mun anak buntat. Nah, mudahan nyawa jadi kalambuai, nah bisa mamanya kalambuai, abahnya kalambuai kena mamanya. Nah, jangan, karena doa kuitan walaupun apa sumpahnya itu jadi mustajab. Nah, jadi doa. Nah, jadi bila kuitan bapandir, jangan umpat bapandir, dangari. Bila sudah tuntung sidin, ayuha handak bejauh. Pokoknya dangari ja, jangan dijawabi. Ngini kuitan hanya sebatik, inya dua batik dah. Nah, itu kada baadab. Nah, kemudian yang kedua, ujar Imam Ghazali, bila kuitan datang, maka kita sunat berdiri, kada wajib pang lah, sunat berdiri menyambut, menyambut kedatangan sidin. Jangan tuan guru haja nang disambut. Tuan guru datang, wah, mencium tangan bolak-balik, wah, mencium pipi sidin, pipi kanan, pipi kiri. Mama wan abah pang handak tulak ke sini tadi wan mama abah, sudahlah besalaman, sudahlah minta ampun, sudahlah minta doakan. Nah, itu mama abah kita jangan dilupakan. Itu Guru Sekumpul. Guru, tahu aja sudah pian keramat Guru Sekumpul kaya apa. Ganal banar keramat sidin. Ya kalo, luar biasa pangkat sidin. Sidin bila setiap handak turun ke Langgar Ar-Raudhah tuh, itu kada lepas daripada minta ampun wan mama sidin. Basalaman, minta ampun, minta doakan wan mama sidin. Hanyar sidin turun ka langgar. Oh, setiap saat kaya itu. Nah, jadi kita nih lawan mama abah kita hormati. Wahai manusia, hormati ibumu, itu lah, itu lah. Nah, yang melahirkan dan apa jawaban anu sambungannya kada hafal jua lah. Nah, wahai manusia, sidin hafal ya kalo lagu Rhoma Irama nih. Nah, termasuk anak buah Rhoma Irama sidin nih. Heeh, hafal banar sidin, anu, ulun kada tapi hafal, sedikit-sedikit aja. Nasi dari aja. Heeh, itu sudah itu lagunya nih, itu anu, sudah dinyanyiakan di tempat lain dah. Nah. Iya, hafal juga. Heeh. Oh iya kah? Heeh. Luar biasa. Nah, jadi menyambut kedua orang tua kita bila orang tua kita datang, disambut, nah ya kalo, dihormati. Kemudian yang ketiga adabnya, lamun bejalan jar sidin jangan di muka kuitan. Bejalan lawan kuitan, bededahulu pada kuitan, tu kada baadab. Nah, nang baadabnya tu di samping sidin atau di belakang sidin. Nah, kecuali misalnya harinya malam, di padang tagah, situ banyak ular, banyak harimau, kita bedahulu. Supaya napa? Supaya seandainya dipatuk ular, kita bedahulu, mama kita jangan. Nah, heeh. Supaya misalnya diterkam harimau, kita bedahulu, mama kita jangan, abah kita jangan, kita bedahulu. Di tempat nang bahaya, kita bedahulu. Nah, ulun kaingatan lah Sayyidina Abu Bakar Siddiq nih. Waktu menemani Rasulullah hijrah ke Madinah. Malam-malam kan hijrahnya tuh. Berapa hari kahnya sampai ke Madinah tuh. Heeh. Ada yang mengatakan pakai unta, ada yang mengatakan pakai bejalan kaki. Heeh. Nah, ini adabnya Sayyidina Abu Bakar dengan Rasulullah. Bila ada misalnya bejalan sidin bedua, ada gunung bukit di muka, Sayyidina Abu Bakar bedahulu sidin, Rasulullah di belakang. Kena bila bukit atau gunungnya di sebelah kanan, Sayyidina Abu Bakar ke kanan sidin, Rasulullah di kiri. Kena bila ada bukitnya di kiri, Sayyidina Abu Bakar ke kiri. Kena misalnya bukitnya di belakang, sidin ke belakang. Kenapa? Karena kata Sayyidina Abu Bakar, kala-kala ada pemanah musuh handak memanah Rasul dari bukit situ lah. Jadi seandainya memanah, aku dahulu, biar Rasulullah jangan. Nah, itu. Nah, kaya itu jua kita lawan mama kita, lawan abah kita, bila bejalan di tempat yang aman, kita bedudi-dudi ja, atau di belakang aja, atau di samping aja, jangan bededahulu. Nah, itu di antara adab, bila kita mengamalkan, kita dapat pahala, kata Imam Ghazali. Nah, kemudian apabila diperintahkan oleh mama abah kita, maka kita wajib mengerjakan perintah sidin, walaupun membahayakan diri kita. Lamun kita mengerjakan perintah sidin, lalu dalam menjalankan itu kita mati, mati syahid. Nah, jar sidin, anu, nak, jar, malam-malam misalnya, ya kalo, tukarakan pang aku, nak ai, jar, anu, jar, ubat sakit kepala, sakit banar kepala, nak ai, jar, tu ka warung situ, jar. Padahal situ banyak begal misalnya, ya kalo, banyak orang nang nakal misalnya. Oh, kada tahu ai, bila kuitan nyuruh nih wajib, ya kalo, situ ai. Oh, begal kah apa kah, ya kalo. Nah, walaupun membahayakan, wajib. Nah, asal kuitan menyuruh dalam kebaikan. Lamun menyuruh dalam maksiat, jangan dituruti. Nak, jar, napa, jar? Tuh tetangga kita pina sugih kam, jar, napa, jar? Nya bejualan sabu, jar. Ikam bejualan sabu aja, jar. Nah, jangan. Bejualan sabu haram hukumnya. Jangan dituruti nang haram itu. Nah, kemudian yang berikutnya, adab kita kepada mama abah kita, nah, jangan menyaringkan suara, melebihi nyaring suara mama abah kita. Kecuali mama abah kita misalnya tutulian, ayu ha nyaring pada sidin. Ini misalnya kuitan nang, ya, "Napa, Mbak? Napa, Mbah? Napa, Mak?" Nah, jangan. Nah, jangan nyaring. Nah, jangan nyaring pada kuitan. Nah, kemudian jangan apa? Kada menjawabi panggilan sidin bila sidin bakiau. Nah, "Oh, Tuh," jar, "Oh, Nang," jar. "Pun," jawabannya kaya itu. Kita orang Banjar ini kan pun. Kalau bahasa Arabnya labbaik. Pun, inggih. Nah, bapian beulun, nyata ai bapian beulun, ya Allah, kuitan tuh mun baikam bakun apa? Atau elo gue. Nah, itu orang Jakarta. Nah, sama ai jua lah nang anu nih, laki lawan bini tuh, bini lawan laki lah. Bini mengiau laki. "Oh, anu, sayang," misalnya, ya. "Pian handak kopi kah, susu kah?" Nah, "Insya Allah ulun siap akan melayani pian." Nah, bapian beulun. Jangan baikam baku. Jangan baikam baku. Nah, bagus ai jua, nah, anu nih, nang laki nih misalnya, kalau lawan bini misalnya bapian beulun bagus jua, nah, kada tasalah. Nah, jadi itu bila kuitan mangiau, itu wajib dijawabi lah, kada sunat lagi, wajib. "Oh, Nang," jar. "Pun, napa, Ma?" Jangan cuma dijawabi aja, didatangi. Kan mama kita misalnya, abah kita di dapur bakiau, kita di ruang tamu. "Oh, Nang," jar. Datangi, datangi. "Napa, Ma? Perlu apa, Ma? Napa, Bah? Perlu apa, Bah?" Kaya itu didatangi. Nah, itu wajib dijawab, itu lah wajib. Mun kada menjawab, berdosa. Nah, apabila kita dalam hal keadaan sumbahyang, sumbahyang wajib misalnya, sumbahyang wajib. Waktu sumbahyang, kita dikiau mama kita. "Oh, Nang," jar. "Oh, Tuh," jar. "Basubuh, Tuh," jar. Misalnya, ya Allah. Padahal orangnya sudah basubuh, ya Allah. Nah, kita hatan sumbahyang misalnya. Napa tuh, dijawabi kah, babatal kah, dijawabi kah, atau tarusakan kah sumbahyang kah? Nah, itu ujar hukum dalam agama kita, tasarah aja. Handak babatal kah dijawabi? Napa, Ma? Kena sumbahyang pulang bahasa, ya Allah. Atau misalnya manarusakan sumbahyang kah? Boleh aja jua. Kenapa? Karena sama-sama wajib. Manjawabi panggilan kuitan wajib. Sumbahyang juhur wajib jua. Nah, tasarah aja. Tapi kalau sumbahyang sunat, sumbahyang duha misalnya si Anang nih, si Utuh nih sumbahyang duha, cangkal banar sumbahyang duha. Sakalinya sumbahyang duhanya bakunut. Sakalinya anu subuhnya malandau. Sumbahyang duha bakunut. Sumbahyang ini bujuran sumbahyang duha lah, bukan sumbahyang qadaan subuh, kada. Sumbahyang duha sunat kalo. Kuitan bakiau. "Oh, Nang. Oh, Tuh. Tukarakan pang aku anu, rokok misalnya, rokok Dji Sam Soe." Wah, ya. Dji Sam Soe 2, 3, 4. Nah, maka wajib inya babatal. Kenapa? Karena panggilan kuitan tu wajib dijawabi, sedangkan sumbahyang duha sunat aja. Nah, kita kalahakan nang sunat demi nang wajib. Nya urang kada beilmu, ada nang kada beilmu. Arau sunat aja nih gawinya, nang wajib. Nah, itu tasalah ai mun gara-gara kada beilmu tu deh. Nah, jadi kita wajib menyahuti pandir, apa, panggilan sidin. Walaupun di segi martabat misalnya, ya kalo, tatinggi kita pada mama abah kita. Kita misalnya sekolah SMP, SMA, senior, ya kalo, kuliah, apalagi S1, S2, S3, S-Cendol. Oh, artinya tinggi banar sampai ke pucuk nyiur sekolahnya. Mama kita, abah kita SD gin kada lulus. Kita misalnya jadi profesor, doktor, insinyur sudah pangkatnya nih. Lalu inya sidin mangiau, "Oh, Tuh," jar. Oh, jangan mantang-mantang jadi profesor lalu kada menjawabi, ranai. "Oh, Tuh," jar. Ranai. Jadi jar nang abah inya sudah jadi profesor jar. Jadi kada hakun lagi dikiau Utuh jar. Atau misalnya inya sudah jadi pambantu guru jar, belum lagi jadi guru, hanyar jadi pambantu guru, asisten guru. Inya hanyar jadi, hanyar setengah hari inya jar diangkat jadi asisten guru jar. Nah, inya kada hakun lagi dikiau Anang, dikiau Utuh jar. Oh iya kah jar. Jadi jar kuitan, "Oh, Ro, jam berapa, Ro?" Lalu menjawabi, "Jam 11.30, Ma ai," jar. Nah, inya menjawabi, nah, padahal Ro tu bisa jua gurubak kah, ya kalo. Ro tu nyiru bisa jua. Nah, jangan kaya itu kita. Walaupun kita sudah jadi guru, jadi kiai, jadi ustad, jadi apa, jadi profesor, kada apa kita dikiau ngaran kita oleh mama abah kita, wajib kita menyahuti, jangan beranai aja. Nah, itu. Kemudian adab yang berikutnya, kita berusaha mencari-cari keridhaan keduanya di setiap keadaan dan di setiap perkataan. Kaya apakah caranya? Asal jangan maksiat lah. Kita ulah mama kita tu ridha lawan kita. Senang lawan kita, abah kita ridha, senang lawan kita. Napakah? Nah, termasuk kira-kira lah kita bakumpulan di tempat yang mulia ini nah. Kita membaca maulid, membaca haul Syekh Saman ini nah. Ini termasuk nih menggembirakan mama abah kita nih, terutama mama abah kita nang sudah meninggal dunia. Karena mama abah kita nang sudah meninggal dunia itu, ketika melihat anaknya menuntut ilmu agama, berada di tempat-tempat kebaikan, mereka itu gembira, senang, ridha hatinya. Kalau mereka senang, ridha, Allah Ta'ala ridha jua. Dan mereka pun dapat pahala jua. Kita menuntut ilmu tah. Kita dapat pahala, mama kita dikubur, abah kita dikubur, dapat pahala jua. Merasakan. Nah, itu. Jadi buatlah senang mama abah kita dengan tingkah laku kita nang baik, perkataan kita nang baik. Apalagi di zaman sekarang nih ya kalo, pergaulan bebas nih, hati-hati ya kalo. Kemudian merendah tawadu di hadapan mama abah kita, seperti kita membantu sidin. Kita nih misalnya ya kalo, walaupun sudah balain rumah lawan kuitan, sudah babini nih. Nah, lalu kita bailang ke rumah sidin. Kita misalnya pangkatnya tinggi sudah, S3 dah ya kalo. Bahkan jadi presiden misalnya, jadi pejabat sudah. "Nang, Nang," jar, napa jar kita? "Tu nah, batumpuk nah pambasuhan tu nah, piring-piring, basuhiakan pang." Nah, jangan gengsi. Jangan nyuruh urang, kita basuhiakan. Nah, itu merendah, tawadu sih. Atau misalnya sidin kada kawa lagi makan, suapi. Kada kawa lagi babasuh bahera, basuhi. Kan bisa jua kalo kita nih bisa kuitan kena tuha nih. Tuha, kada kawa lagi misalnya ya kalo bahera, basuhi, misalnya kada kawa lagi bahera ka WC, angkat, basuhi, kuitan bahari basuhi kita. Ya kalo kada pernah bapicik hidung. Kita misalnya basuh kita bapicik hidung, pakai masker. Nah, lain pang baunya aja, bau nang ampun kakanakan, urang tuha lain pang, makanya kan bapicik hidung aja. Nah, artinya tah kita membalas jasa kuitan tu sebenarnya kada kawa lah. Setetes air susu yang kita minum daripada susu sidin, itu kita kada kawa membalas, sekalipun kita mahajiakan, maumrahkan sidin, bajalan aja mulai Matraman ni nah ka Baitullah, bajalan aja mahambin sidin, apa, lautan diseberangi, kadada pang lah, ini paribasanya aja, lautan diseberangi, lautan didaki, lautan diseberangi, gunung didaki, ya kalo. Bubulik pulang bajalan nih, mahambin kuitan aja bahaji baumrah. Balum lagi kita kawa mambalas jasa kuitan kita. Oleh karena itu, jangan kada ingat kita mendoakan, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma Kama rabbayani shaghira, imbah sumbahyang nitu jangan kada ingat tiga kali kah atau lima kali kah. Ha, itu mamalakan perintah Allah Ta'ala itu kan doanya tuh ada di Quran dah. Tuhan menyuruh berdoa kita gasan mama abah kita gitu. Kemudian di antara adab kita lagi, jangan menyebut-nyebut kebaikan diri atau meungkit-ungkit kebaikan diri kita terhadap kedua ibu bapa kita di hadapan kedua ibu bapa kita. Contoh misalnya kita ya kalau banyak beisi duit, pemurah, bahkan mama abah kita kita bantu, kita umrahakan, kita hajiakan, kita ulahkan rumah, kita tukarakan kendaraan, misalnya sidin misalnya abah nih misalnya kalau abah jadi kita tinggal, kita biniakan abah kita misalnya. Nah, itu kebaikan-kebaikan tuh jangan diungkit-ungkit. Bah, pian nih bah ai, mak pian mak ai, kada rapan nyaman mun kada ulun bari. Nah, itu mahabisakan pahala. Habis ai pahalanya kita nang membantu kuitan tuh. Ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adza. Ujar Allah Ta'ala, wahai orang nang beriman, janganlah engkau batalkan, janganlah engkau hilangkan pahala sedekah kalian bil manni, dengan menyebut-nyebut pemberian, wal adza, dan menyakiti hati orang nang dibari. Karena bila kita tuh memberi orang, lalu kita maungkit-ungkit, ikam ni jar, mun kada kuhutangi bahari ya, mun kada kumudali bahari, ikam ni tuh melarat jar. Itu kan membuat orang tersinggung, membuat orang sakit hati. Itu sia-sia ai. Anu, pahala sedekah kita atau bantuan kita bahari, apakah lagi kita bepandir lawan mama abah kita atau maulah sidin menangis sakit hati gara-gara pandiran kita. Nah, nauzubillahi min zalik. Kemudian adab yang keberikutnya, jangan memandang dengan pandangan sinis, pandangan marah, pandangan melotot. Ha, kuitan misalnya ya kalau apakah misalnya lalu menceleng lawan kuitan, nah itu hati-hati. Jangan jua marangut. Nah, jadi diusahakan ai bila bapandir lawan kuitan muha senyum, manis muka walaupun hati menderita karena ditinggalkan pacar, misalnya lah. Nah, tapi tetap manis muka, senyum di hadapan kuitan, menyembunyikan kesedihan. Nah, lawan jua lamun kawa tuh, lamun kita tah, walaupun kita kaya kita misalnya sudah bakaluarga, sudah balain, kuitan sugih, kita nih misalnya nih kada tapi beduit, lamun kawa tuh jangan kita menampakakan kepakiran kita lawan mama kita, karena itu jadi pikiran sidin. Nah, apalagi nang kaya ulun ini jauh lawan kuitan, kuitan ulun alhamdulillah masih hidup. Misalnya ulun nelpon, ulun misalnya kada beduit ya Allah, atau tahutang-hutang lalu telepon, "Ma, ulun ma ai kasihan banar ulun nah, ulun tahutang sini nah, ulun gin makan ngalih jua nah." Itu kasihan mama kita di kampung mamikirakan. Heeh, karena mama kita tuh kan anu sayang banar lawan kita, jangan sampai hati sidin tuh apa jua urang tuh mawah bahasanya itu, atau khawatir gara-gara kita. Jadi kalau kita tuh sakit sesakit-sakitnya, maka kita sembunyikan. Nah, jangan sampai sidin itu tahu. Jadi dianggap sidin kita nih baik aja, ekonomi kita anu aja supaya sidin tuh senang gitu nah. Ha? Nah, itu. Nah. Kemudian jangan bepergian kecuali dengan izin. Apakah lagi handak kawin, mencari jodoh, memilih pasangan, harus restu orang tua kita. Hah. Nah, walaupun misalnya kita mencari sorang, anu nang ai jar mama abah kita. Aku ni jar kada tapi hawas lagi melihat bungas kadanya, jar ikam ai nang mencari sorangan jar. Nah, amun diberi sudah izin nang kaya itu kita ya mencari, tapi mencarinya nang anu jua tah ya kalo, nang bakarudung jua tah, nang katuju ke majlis taklim jua tah. Nah, sudah kita dapat, bawa ai lawan kuitan, perkenalkan lawan kuitan, kaya apa pendapat pian. Nah, minta pendapat mama kita supaya ujar sidin ngini pina kada patut pang. Jangan, cari nang lain. An-nisa'u kasir. Perempuan tuh banyak aja. Bahkan di akhir zaman ini kan berapa bandingnya aja? Satu banding berapa gitu nah. Han, banding 10. Bah, pang amun haram poligami banyak menganggur bebinian nih. Ya kalo. Nah, oleh karena itu dibolehkan poligami. Nah, dibolehkan aja pang lah, cuman kada dianjurkan banar jua. Nah, itu. Nah, ibu-ibu, hakun lah dipoligami? Kada hakun ja ibu-ibu. Kenapa jadi kada hakun? Nah, ibu-ibu, Bu lah, ini sekadar menyampaikan aja. Pian apabila laki pian handak poligami, handak bebini pulang, pian lebih selamatnya berkata seperti ini saja. Anu, abahnya ai, minta maaf ja pang nah, ulun ni belum siap dimadu. Nah, itu lebih selamat daripada napa abahnya ngini, aku kada katuju lawan poligami. Pian bila kada katuju lawan poligami berarti kada katuju dengan syariat Islam. Karena poligami itu adalah solusi dalam Islam. Nah, karena itu termasuk syariat Islam. Bila benci dengan syariat Islam, murtad hukumnya. Nah, jadi supaya lebih aman aja tah. Anu abahnya ai, ulun belum siap katanya. Belum siap dengan dimadu. Nah, itu lebih selamat daripada aku benci poligami, aku tidak suka. Padahal poligami itulah syariat Islam. Solusi dalam Islam, bila benci dengan syariat Islam, murtad hukumnya, kafir hukumnya. Nah, itu. Jadi ini kita bila handak bepergian minta izin lawan kuitan atau handak tulak apakah supaya sidin tuh tenang. Kena mun kada bepadah ka mana anakku nih jar. Han, ini kuitan nang sayang nih mencari ka anak. Nya ada nu kuitan kada sayang pian. Anak belalah ka mana kah? Semalaman kada dicarii. Kada khawatir, sudah kambingnya sejam hilang, dicarii banar. Abut sakampungan mancari kambing aja, anak 2 hari kada bulik-bulik, kada mancarii. Nah, sayang kambing daripada anak. Nih. Nah, itu kita minta izin lawan mama abah kita. Apalagi masalah jodoh. Kita minta restu karena apabila kuitan merestui, Allah Taala merestui. Insya Allah kita dalam rumah tangga itu diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu kalau kita lalakian nih ya, kalau lalakian itu kita lebih taat lawan mama abah kita daripada lawan bini kita. Nah, kalau bebinian nang sudah balaki, nang sudah balaki, inya lebih mengutamakan taat lawan lakinya daripada taat lawan mama abahnya. Bukan durhaka lawan mama abahnya kalah. Tetap ai baikan jua lawan mama abahnya. Cuman kalau sudah belaki itu lebih mengutamakan lakinya daripada mama abahnya gitu. Nah, ini kisah bebinian pulang ya kalo. Bebinian tadi inya lebih mengutamakan lakinya daripada mama abahnya. Nah. Jadi ada kisah bahari, ini kisahnya masyhur ya, dikisahkan pulang kada apa-apa jua ya kalo, diulang-ulangi. Ada seseorang perempuan yang punya suami, suaminya ini hendak pergi perang. Perang membela agama Allah melawan orang kafir di peperangan, tapi inya sudah berwasiat kepada istrinya, "Wahai istriku, selama aku berperang, jangan keluar rumah. Begana di rumah ja." "Inggih," ujar nang istri. Lalu tulak ai perang. Sakalinya datang habar, membawa habar kepada perempuan, "Wahai seorang perempuan, itu di kampung sebelah abah ikam garing, handak minta ilangi jar." Ujar perempuan tu, "Minta maaf banar, ulun ni beisi laki, laki ulun kada meijinakan. Selama sidin tulak perang, kada meijinakan keluar rumah, minta maaf. Tolong sampaikan pesan ulun, permintaan maaf ulun kepada keluarga ulun, abah ulun." "Inggih," jar. Mbah tu kada berapa lama datang pulang, "Abah pian, wahai seorang perempuan, handak meninggal dunia, sakaratul maut dah. Ayo datangi jar, untuk terakhir kalinya melihat sidin." "Minta maaf, ulun kadada izin. Ulun kada diizinakan keluar rumah oleh laki ulun." Bulik ai pulang utusan tadi. Kemudian meninggal dunia apa abahnya, lalu datang utusan, "Wahai seorang perempuan, abah ikam meninggal dunia, setumat lagi dikuburakan. Ikam disuruh datang untuk terakhir kalinya melihat wajahnya." Minta maaf, padahal hati tu handak ai mailangi kuitan. Tapi karena ini pesan laki, kada boleh keluar rumah selama laki perang nih. Minta maaf, sampaikan kepada keluarga ulun, ulun kada kawa keluar rumah, karena kada diizinkan oleh laki ulun. Lamun di kampung ada kaya itu, Pak lah, Bu lah, bisa dipadahkan anak durhaka. Urang kada paham. Padahal nang digawinya tu bujur. Lalu dilaporkan kejadian itu kepada Rasulullah. "Wahai Rasulullah, itu ada perempuan nah. Inya abahnya garing, abahnya handak meninggal, abahnya sudah meninggal, kada hakun mendatangi, alasannya kada hakun keluar rumah jar. Apa itu, wahai Rasulullah, bujur kah kada kah gawiannya nang kaya itu? Durhaka kah kada kalawan kuitan kaya itu?" Ujar Rasulullah menjawab, "Beruntung abahnya itu. Abahnya diampuni dosa-dosanya. Abahnya min ahlil jannah." Kenapa? Dia beruntung punya anak perempuan yang taat kepada lakinya. Bujur aja ngitu jar Rasulullah, kada tasalah. Nah, Amun kita di kampung lah kada paham, kita disambati sekolah. Mun itu ja durhaka lawan kuitan, jar kuitan garing meninggal kada diilangi ja. Sampai 3 hari, sampai menyaratus kada diilangi jar. Padahal bujur aja kalau lakinya kada meizinakan, malah abahnya nang dikubur itu dapat keampunan Allah. Dia punya anak yang bakti kepada lakinya gitu. Nah, kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Idza da'ar rajulu imra'atahu ila firasyihi falta'tihi wa in kanat 'ala tanawwuri." Ujar Rasulullah, apabila seorang laki mengajak istrinya untuk pergi ke ranjang. Nah, paham aja kalau nih, ranjang nih. Tahu kakanakan nih paham ja kalah. Nang tuha-tuhanya paham aja sudah ke ranjang. Berangai ke ranjang nih beurutan kah? Ya kalau atau misalnya makan kah di atas ranjang, ya kalau. Nah, karanjangan ya kita sayang jar. Nah, jadi bagus mengiau bini tuh sayang. Mengiau laki misalnya ayang. Nah, walaupun sudah jadi nini-nini, jadi kai-kai. Ini sudah jadi ni, minta maaf lah. Sudah nini-nini jadi kai, ngiau, "Oh kai, oh nini." Nah, kada romantis lagi ngarannya kita. Jadi keromantisan waktu bepacaran, bepacaran tuh kada boleh pang lah. Waktu muda ya keromantisan tuh handak lah dipertahankan sampai ka tuha. Karena pian tahulah, bepandir sayang itu dapat pahala. Bepandir ayang, ulahakan pang susu. Nah, itu dapat pahala. Berlemah lembut dengan pasangan yang halal itu menghasilkan pahala. Tapi mun lawan pacar, "Sayang, sudah lama aku tidak berjumpa denganmu." Nah, itu dapat dosa. Ha, dapat dosa. Kenapa? Karena kada halal. Tapi kalau nang halal nih kayak apa aja pian menggombalnya, kayak apa aja. Ha, menggombalnya dapat pahala walaupun pina kayak gombalan-gombalan wara tah. Ha, jar nang laki nih menggombal nang bini nih, "Anu sayang," jar. "Napa?" jar biniannya. "Anu, bapak kamu sopir ambulan ya?" jar. Nah, jadi jar bebiniannya, "Kok tahu sih?" Nah, jadi jar lakinya, "Karena kau telah mengiong-ngiongkan hatiku." Nah, kan bunyi ambulan tuh ngiong ngiong ngiong. Barang aja menggombal anu, asal bini katuju, asal bini himung tuh dapat pahala. Nang kaya itu jua bini menggombal laki itu dapat pahala, menggombal supaya laki himung, supaya laki senang, nah dapat pahala gitu. Pian tahu lah, mencium bini lakian nih, mencium bini halal itu pahalanya nang kaya mencium Hajar Aswad. Nah, kaya itu jua laki, bini lawan laki. Nah, bila pian nah kada suah ka Makkah, kada suah bahaji, kada suah beumrah, apalagi kan nih dilarang nih pergi ke Makkah bahaji. Hajar Aswad nang di rumah ada haja. Ah, cium pian laki pian nah. Pian malam ini nah 10 kali pian mencium, 10 kali dapat pahala mencium Hajar Aswad. Nah, kada gagampangan. Apalagi lakinya hirang tadahulu kaya Hajar Aswad. Nah, jadi apabila laki mengajak istrinya ke ranjang, maka wajib mendatangi. Sekalipun ujar dalam hadis ni, wa in kanat ala tanawuri, sekalipun perempuan itu apa, kalau di dalam riwayat yang lain aja lah, ulun kada tahu artinya ini nah, jujur aja nah, tanawuri ini kan pembanaman roti pang nih rasanya. Sekalipun dalam riwayat yang lain nah, ini mengajak nih, mengajak hendak beituan nih. Sekalipun di atas tunggangan unta. Adalah beisi unta, kecuali sepeda unta. Unta, unta tuh kalau unta tuh kawa dibuati bedua. Ada rumahan di atasnya, namanya haudaj bahasa Arabnya, sekedup. Beduaan situ handak tulak ka Samuntai sih beunta. Wah, bejalan di padang pasir misalnya, seandainya pasir, di padang pasir, nah, bedua situ. Jadi nang laki, aku handak umanya aja. Wajib melayani. Walaupun di atas tunggangan unta, kaya apakah gayanya ya kalau. Nah, apakah lagi di atas ranjang? Apalagi di atas ranjang. Cuman perempuan itu harus jujur dalam masalah haidnya. Jujurnya kaya apa? Lamun haid, bepadah haid. Lamun kada haid, bepadah kada haid. Jangan bedusta. Misalnya laki handak, bah jar, lakiku nih jar, hanyar datang manurih, mandi gin kada jar. Katiak bau masam jar. Bau dadak, tahu pian dadak lah. Urang manggiling banih atau dadaknya. Dadak berandam jar. Handak pun aku jar. Mandi kada jar. Nih kuin nang anu nang laki nih mandi kada, handak langsung ya kalo. Nah, jadi kulir aku jar. Bapadah haid aku. Minta maaf abahnya lah, ulun haid, padahal kada haid dah. Badosa. Nah, berarti inya berdusta dalam masalah haid, padahal kada haid, bapadah haid karena kulir melayani. Nah, seandainya malam tuh dilaknat sampai ke subuh, dilaknat malaikat sampai ke subuh. Nah, jangan jua lah nang mantang-mantang bini nih, wajib ya kok melayani. Jangan jua sakandak laki nih. Kita kalau laki-laki nih, handak bini kita menghadapi kita dengan sebaik-baik keadaan, kalau kita handak bini kita harum. Ya kalau imbah mandi, ya kalau basikat gigi, baparfum, ya kalau parfum nang Prancis gitu pulang ya kalau. Nah, jangan kita menuntut bini kita aja, kitanya ya jua. Karena bebinian itu sebagaimana inya menghargai, inya handak dihargai jua. Ha, ya lah bebinian. Nah, jadi kita bebersih-bersih jua supaya inya hakun melayani kita. Ha, bebersih-bersih ya kalau besabun Lux kah misalnya, besampo ya kalau disampui atas bawah. Nah, beparfum jua ya kalau. Nah, hakun tuh inya insya Allah. Nah, jadi sebagaimana kita handak inya melayani kita dengan baik, kita jua bebaik-baik lawan inya. Atau misalnya nih, lakinya misalnya handak misalnya, ya Allah, handak napa kah? Ya Allah, paham aja pian. Tulak merantau sebulan, nang lakinya nih, tulak merantau sebulan, kada tagatuk bini sebulan, bulik ai ke rumah. Langsung handak, handak banar sudah jar. Ujar nang laki nih, ayo umanya. Tapi mamanya nih haid. Mamanya haid. Nah, jangan jua berdusta. Amun haid bapadah haid. Lah kasian jar abahnya ni mun kada dilayani aja, padahal aku haid jar. Mun kada dilayani haru inya menjablay aja di situ jar. Nah, lalu dilayani ai, haru aku tuh haid. Dikira laki ini apa? Kada haid. Sakalinya haid, berdosa jua. Berdosa jua. Nah, berdosa jua. Kenapa? Karena lapangan masih becek. Nah, jadi tuntungakan haid dulu hanyar. Atau misalnya bepadah pang jujur, anu, minta maaf lah, abahnya lah, ulun ni kada kawa melayani, haid nah. Kakanakan ni pina tahu banar leh kisahnya. Padahal masih kakanakan. Nya kakanakan wahini lain kakanakan nang bahari lah. Kita bahari leh umur nang anu ganal masih ja batilanjang mandi leh. Bahari ya kakanakan. Wahini tahu banar sudah kakanakan nih. Nah, jadi bepadah ai bujur-bujur, anu, ulun abahnya ai haid kada kawa melayani. Nah, kaya apa ja abahnya nih? Amun kada dilayani aku babini baasa nah. Nah, kaya apa ya? Bu, kaya apa, Bu? Pian haid ya kalo, kada kawa melayani, sedangkan impar naik sudah nah. Jadi jar laki, aku menjablay nah. Aku babini baasa nah. Kaya apa pian, Bu? Hah, kaya apa? Pian kada rela kalo. Ini ibaratnya tuh kaya apa jurang tuh? Ini mundur kena, di apa, mundur kena, maju kena. Artinya mun maijinakan bebini, aku pulang hati ini sakit. Amun dilayani haram pulang waktu haid. Napa yo? Nah, ulun nih ada ai solusinya lah, cuman ulun supan menyambat. Pina cerubu pang sedikit. Nah, tapi sebenarnya nih hukum, hukum handak ulun sambat nih pina cerubu nih, kudu sagin lah. Kena aja mun handak betakun beduaan aja. Nah, solusinya. Nah, nah, kena. Nah, boleh ulun nyambat mun pina cerubu. Karau kena ulun dipadahkan urang cerubu kena. Nah, itu. Jadi taat kepada laki itu hukumnya wajib. Wajib hukumnya. Nah, karena bila laki ridho, masuk surga insya Allah bebinian tuh. Mun laki murka, masuk neraka insya Allah bebinian tuh. Ah, bekisah pulang lah. Bekisah nih. Ada urang nih beisi bini nang wani wan laki. Nah, tapi seandainya kita lah sebagai seorang suami nih ditakdirkan baisi bini nang jahat. Maksud jahat ini bukan penamparan lah. Mulutnya katuju bemamai, mulutnya katuju menggerunum. Masalah keuangan kah, masalah napa kah? Kita sabar, ujar Rasulullah, kita sebagai laki-laki diberikan pahala besar seperti pahala yang diberikan kepada Nabi Ayub alaihissalam. Wow. Kemudian sebaliknya bebinian pulang, bebinian nih. Contoh takdir, beisi laki panyarikan, beisi laki penyinggungan, beisi laki penyemburuan banar. Hanyar nukar sayur aja. Nukar sayur lawan paman sayur, buliknya dimamai, napa ikam tanya bapandiran. Aku jar ulun jar batakun banar ai, tarung ni berapa sakilo? Pian curiga banar. Hah? Wah, misalnya, oh, kada tahu kisah tu pang, pokoknya bamamai tu pang. Sabar aja nang bini nih dengan mamaian laki nih. Maka bini nang kaya itu, ujar Rasulullah, diberikan pahala seperti pahala yang diberikan kepada apa tuh? Siti Asiah, imra'atu Fir'aun, istrinya Fir'aun. Nah, Siti Asiah itu kan seorang perempuan yang beriman dengan Nabi Musa, walaupun dia istrinya Fir'aun. Akhirnya itu dibunuh oleh Fir'aun, mempertahankan keimanannya Siti Asiah itu. Nah, ada kisah lah. Kisah ini ada disebutkan sebagian orang-orang saleh. Inya ini beisi saudara angkat, cuma saudaranya nih beangkatan karena Allah. Kalau bahasanya, bahasa Arabnya akhun fillah. Saudara bersaudara karena Allah. Nah, inya ini kebiasaannya menziarahi angkan saudaranya ini setiap tahun sekali mailangi. Rindu kegenangan setahun sekali mailangi saudaranya nang seiman seagama nang saudara karena Allah Ta'ala nih. Lalu inya datangai untuk menziarahi mailangi saudaranya, lalu mengatuk pintu, tuk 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 tuk. Assalamualaikum. Sakalinya di dalam rumah itu ada nang berkata perempuan, "Man," jar, "siapa ikam di luar?" jar. Ujar nang di luar tu menjawab, "Ulun adalah kawan saudara daripada suami engkau, saudara karena Allah. Nah, ulun ke sini datang handak menziarahi akan suami pian." Jar nang perempuan itu dengan kasarnya bapandir mulai di dalam rumah pang lah, kada mengeluari urang lah. Inya, jar, inya nah, beinya, kada nang sidin lagi lah. Oh, saking ini bisi bini durhaka nih. Inya ja hanyar tulak ka hutan, jar. Baapa ka hutan? Mencari kayu bakar. Bajuk. Jadi kayu bakar tu dijualnya kena ka pasar, dapat duit untuk menafkahi keperluan rumah tangganya. Inya ja tulak ka hutan. La raddahullah, jar. Bapandir itu, mudahan inya kada bulik, jar. Mudahan tidak dikembalikan Allah, jar. Biar ha sidin itu dimakan macan ngas itu, jar. Nah, bapandir kaya itu nang bini nih. Nah, bini nang kada bagus nih. Mudahan kada diselamatkan, jar. Bapandir-pandir kaya itu. Senantiasa dia menghina-hina, memburuk-burukakan lakinya di hadapan nang saudaranya nang mailangi tadi di balik pintu pang lah. Nah, jadi menunggu ai, lawas lah lagi sidin, jar, hanyar datang, jar. Tahu am, jar situ, jar. Handak babini baasa, aku kada peduli lagi, ujar. Itu ulun ja pang menambahi kaya itu lah. Nya ceramah ni mun kada ditambahi lah kada rame. Tambahi lagi, jar. Nah, lalu datang datang saudaranya itu. Dari atas gunung. Jadi di tempat itu kayak gugunungan. Nah, dipandang gunung, lalu datang dari atas gunung, berjalan membawa napa? Membawa kayu bakar. Tapi kayu bakar nih pian nang ajaibnya nih, bukan sidin nang membawa, napa? Macan. Eh, bukan, asad tuh apa? Singa, macan? Singa, macan, asad tuh. Singa. Singa. Nah, singa sakalinya berjalan di hadapannya. Singa nang membawakan kayunya. Wah, hebatnya. Kawa menundukkan singa. Jadi sidin berjalan, santai aja berjalan. Singa di muka. Diikat nang kayu tuh di atas punggung singa, singa membawakan. Wah, jalan ya kalau. Ah, hebat jua jar anu nih, nang dangsanakku nih jar. Lalu sampai ai, lalu inya mengucap, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Lawas kah sudah datang?" jar. "Hanyar am," jar. "Oh iya kah," jar, jar. Nah, lalu masuk ke dalam rumah. Lalu dimasukakannya jua kayu bakar. Nah, jadi sebelum anu tuh, sebelum menutup pintu, dia berkata kepada singa tadi, "Izhab barakallahu fik." Wahai singa, silahkan kamu kembali ke hutan. Terima kasih sudah membawakan kayu bakarku. Semoga Allah memberkati engkau. Lalu masuk ke rumahnya. Jadi nang saudaranya ni kada pang batakun, diam aja dengan keadaan takjub. Wah, hebat pang nih, nah, anu, dangsanakku ni bisi karamat, kawa menundukakan singa. Perempuan itu tatap anu, mahina-hina lakinya. Wah, abahnya yang ini jar, bilang anu banar, lawas banar jar, kaya apa kaya lo. Lalu anu apa namanya, makanan di rumah tu ya, makanan. Imbah kada lawas bulikan, bulik ai anu tu, aku handak bulik nah jar, sudah mailangi pian jar. Nah, dalam hatinya ini inya apa, bingung atau takjub dengan kesabaran nang inya ni atas pandiran bininya ni menyumpah terus, wah, pandir-pandir kasar terus, tapi wah, luar biasa sidin ni jar, menjawabi gin kada ja lawan bini jar, baranai haja sidin sabar. Nah, imbah tu pulang tahun ke berikutnya, tahun ke berikutnya datang pulang karena rindu nih handak mailangi pulang, datang pulang handak mailangi. Nah, tahun ke berikutnya sahun pang dah. Lalu mengatuk ke pintu, tuk tuk tuk, assalamualaikum. Sakalinya di balik pintu tu ada menjawab, waalaikumsalam jar. Pian siapa jar. Ai, dulu tu kasar. Wah, ini pina lembut, pina bagus nih jawaban. Ulun ini adalah saudara daripada laki pian, Fulan bin Fulan. Ulun sini handak mailangi. Jadi jar perempuan tu, marhaban bika, ahlan wa sahlan, artinya selamat datang. Selamat datang, ahlan tu kan keluarga, wa sahlan mudah aja, artinya amun keluarga ni nyaman aja urusannya. Ayo, anu, ijlis, duduk. Fa innahu sayati, satumat lagi laki ulun datang ai, insyaallah, mudahan laki ulun selamat, bi khairin wa afiyah. Jar, mendoakan nih, bagusnya. Tadi kan yang tahun dulu tu, mudahan kada bulik-bulik, jar. Nang ini kan bagus, mudahan sidin bulik selamat, bi khairin, dan kebaikan, wa afiyah, dan keafiatan. Lalu nang dalam hati nang tadi takjub ai dengan kebagusan perkataan bininya nih dan adabnya nih. Lalu kada lawas datang ai. Datang nang anu tadi, nang lakinya tadi membawa kayu bakar. Tapi membawanya sorangan aja, macannya kadada lagi, singanya tak kadada lagi. Uyuh membawa, bapuluh leer membawa keuyuhan. Singanya kadada lagi. Singa tadi macan. Singa leh. Asat. Nah. Lalu, assalamualaikum, waalaikumsalam. Lawas ku sudah, hanyar am. Lalu masukan ke rumah, lalu makanan. Jadi nang bininya tadi menyediakan masakan nang nyaman, lalu dihidangkan makanan nih. Bedua nih, bedua nang badangsanak nih. Nah, maka mendoakan pulang mudahan pian bedua nih diberkahi Allah, jar nang bini tadi bagusnya. Lalu sudah imbah tuntung makan, handak bulik. Lalu apa, bertanyalah saudaranya tadi kepada saudaranya, wahai saudaraku, jar, khabarkan akan daku tentang apa yang aku kehendaki handak menanya engkau nih. Aku handak betakun nih, habarkanlah. Napa itu, jar? Pertanyaan apa, jar? Ujar nang saudara tadi, tahun dulu aku datang kepada engkau, aku mendengar perkataan bini ikam, bini pian nih, pina jahat banar, kada baadab lalu mencela-cela pian. Dan ulun lihat pada tahun kemarin pian membawa kayu bakar itu dengan macan. Singa. Atau salah-salah lah. Singa macan ya, barang aja hanya badangsanakan jua badua ya Allah. Nah, singa nang membawakan. Dan tahun ini ulun lihati bini pian pina lembut. Dan singanya kadada lagi. Pian membawa uyuh bapuluh leer. Sabarkan apa sebabnya jadi kaya ini? Lalu inya nang saudaranya tadi bakisah, tahulah, wahai saudaraku, biniku nang pamamaian bahari kah meninggal sudah, meninggal sudah orangnya. Meninggal sudah. Jadi aku waktu itu sabar atas perangai jahat biniku nih, aku sabar, kada menjawabi aku nih, aku sabar aja. Nah, aku nih, karena aku nih dimamai tarus, Tuhan marah sama aku. Tuhan marah sama aku. Jadi Tuhan ini menjadikan singa di hutan tuh maras jua lawan aku. Ha, dimarasi Tuhan orang dimamai ini pian. Nah, jadi pian lah mun handak dimarasi Tuhan, mamai aku ini ya. Bini bamamai itu dimarasi Tuhan lagi tuh, kasihan. Sampai singa tuh maras. Maras sehingga singa tuh kada purun melihat aku nih, maka singa membawakan apa, kayu bakar di punggungnya. Nah, itu jadi artinya orang ini karamatnya luar biasa. Nah, jadi ada ulama berkata, bisa jua seseorang hamba Tuhan diangkat karamatnya, diangkat derajatnya sehingga mendapat karamat yang besar gara-gara sabar atas perangai jahat istri. Ada wali gitu pian. Amalannya kada macam-macam, napa sabar aja atas perangai jahat istri, bamamai, menyumpah-nyumpah, napa batagin, ranai aja ya, pura-pura tuli. Itu bisa laki itu diangkat derajatnya, insya Allah jadi wali Allah Ta'ala. Karamatnya, Pak, ini karamatnya nih, singa gin tunduk. Wah, luar biasa. Ini pang tahun ini, Kenapa jadi nang lain pulang keadaan? Jadi jar imbah nang biniku meninggal tadi jar, aku bebini pulang. Bebini lawan perempuan nang salihah, nang baik akhlaknya. Dan alhamdulillah rumah tanggaku ni nyaman kam, tenang, sakinah, mawaddah warahmah. Nah, lalu dengan berkat itu, di sisi lain, ampih ai sudah singa ni mengasih sayangi aku, sudah dikasih sayangi bininya di rumah. Jadi singa nih, jadi biar ai sudah inya. Jadi kulir aku dah mangangkatkan kayu bakar. Nah, jadi singa kada lagi manu maantarakan kayunya. Nah, sehingga aku nu uyuh ai membawa, tapi di sampai ke rumah hatiku himung karena bini menghibur, karena bini salihah, bini yang diberkahi Allah Ta'ala yang taat. Nah, jadi artinya tuh bila kita telah bisi bini salihah, alhamdulillah ya kalo. Tapi misalnya bisi bini nang durhaka, nang pamamaian, alhamdulillah jua sebenarnya. Lamun kita sabar. Nah, lamun kita sabar, itu makhluk-makhluk nang lain, malaikat, kasian, maras, Allah Ta'ala maras, Rasulullah apalagi maras, kasiannya umatku ngini dimamai bininya tarus, jar. Nah, sampai macan pun maras. Nah, artinya kaya itu, kita hidup di dunia ni kalo, ada nang nyaman, ada nang sakit. Nang nyaman bisi bini salihah, nang sakit bini pamamaian. Tapi kalau kita beilmu, kalau kita tahu, kalau kita sabar, kita hadapi dengan kesabaran, itu jadi nikmat jua. Siapa tahu dosa kita diampuni. Kita koler baistighfar. Ya Tuhan, ini si Anang ini baistighfar koler, baca salawat koler inya, baibadah koler, nang wajib-wajibnya aja pang. Tapi mengerja dosa, rajin banar mengerja dosa. Nah, dosanya batumpuk. Bah, kuulah ja bininya durhaka bamamai nah. Nah, lalu inya sabar, diampuni dosanya. Nah, bila bebini, bini bamamai, diampuni dosanya. Laki deh. Asal laki sabar tadi. Nah. Dangarakan aja para-para tuli aja atau masa headset kada telinga. Anu, mendangari lagu Rhoma ya lah. Atau lagu Elvy Sukaesih kah ya kalo. Pura-pura tuli aja. Nah, mungkin itu saja yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan ada berkah dan manfaatnya. Dan dosa kita, dosa mama abah kita, guru-guru kita, jiran tetangga muslimin muslimat diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan kita seberataan dipanjangkan umur dalam taat beribadah kepada Allah, dimurahkan rezeki yang halal, dikabulkan segala hajat dunia wal akhirah, mati beriman, husnul khatimah, sempurna iman kita, dilepaskan Allah daripada siksa dan fitnah kubur, dan mendapatkan syafaat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.